おはようございます。柴垣サーフィンチャンネルのtakaoです。8月15日お盆の今7時27分、朝波膝ももくらいだったんですけど、だんだんなんかまだ風も吹かず綺麗なうねりでだんだん波の方上がってきたんで、ちょっと撮影の方していこうと思います。じゃあ準備して行ってきます。She galvanized me, steady like steel, back on my feet, living for the thrill again, loving for another day. She satisfied me, gave me what I want, just what we need, never too far away, loving for another day.But she asked for something more. She asked for something beautiful. はい、まさき。8月15日、誕生日おめでとうございます。ありがとうございます。何歳になったん？それはちょっと皆さんのご想像にお任せします。またレベルアップして、そうですね。サーフィンキレキレなバックサイド決めちゃってください。いい年に迎えれる1年になるように頑張りたいと思います。頑張りましょう。はい。カリスマ。これ祝い。これいい。カリスマ。ああ。Something beautiful. Yeah, she asked for something beautiful. She asked for. Yeah, she asked for. She asked for.Something beautiful. She galvanized me, steady like steel, back on my feet, living for the thrill again, loving for another day. She satisfied me.Gave me what I want, just what we need, never too far away, loving for another day. But she asked for something more. She asked for she asked for something beautiful. She asked for.Yeah, she asked for. おはようございます。8月18日、時刻は5時56分です。昨日の台風のうねり、ちょっとだいぶ遠ざかってしまって、今日綺麗な、面すごい綺麗なんですけど、膝ももたまに腰ぐらいあるかなって感じな小波って感じです。柴秋によくあるコンディション。ちょっと波小さいですけど、セッション、朝一セッション行ってきます。You got me feeling alright.
I can take it, I can take it.